Kochani rodzice, nie ma wystarczających słów, by wyrazić, jak wdzięczni Wam jesteśmy za to, co dla nas zrobiliście przez te wszystkie lata. Dorastaliśmy na Waszych oczach, to przy Was stawialiśmy pierwsze kroki i wypowiadaliśmy pierwsze słowa. Byliście świadkami naszych sukcesów i porażek. Od dziś zaczynamy nowy rozdział w naszym życiu. Dlatego w tym wyjątkowym dniu pragniemy Wam serdecznie podziękować za to, że byliście, jesteście i wiemy, że zawsze będziecie przy nas. Kochana mamo, dziękuję Ci za cierpliwość, czułość i dobre rady. Za to, że mimo mojego ciężkiego charakteru wychowaliście mnie z tatą na dobrą osobę. Pragnę Ci podziękować za to, że zawsze dbałaś o ciepło domowego ogniska. Za dom pachnący jabłocznikiem i goframi, do którego gdy ktoś wszedł, nigdy nie wyszedł głodny. Mamo, dziękuję Ci za bezgraniczne wsparcie w czasie mojej nauki, za ciepłe słowo, które motywowało ogromnie. Dziękuję, że w momentach, kiedy stres brał górę, byłaś Ty i pomagałaś rozwiązywać wszystkie problemy. Za to, że nigdy we mnie nie zwątpiłaś, lecz wierzyłaś, że ze wszystkim sobie poradzę. Jesteś dla mnie godnym do naśladowania wzorem matki i żony. Loving can heal. Loving can mend your soul. Kochana mamo, chciałbym Ci podziękować przede wszystkim za życie, które mi dałaś, za dar prawdziwej miłości, która pozwala mi pamiętać o tym, jaka jesteś kochana. Dziękuję Ci za moje beztroskie dzieciństwo. Kiedy je wspominam, to na mojej twarzy od razu pojawia się uśmiech. To dzięki Tobie było ono wyjątkowe i niepowtarzalne. Dziękuję za to, jak wiele dla mnie zrobiłaś przez te wszystkie lata. Pragnę Ci podziękować za moje wychowanie, które wiem, że nie było łatwe, ponieważ nie byłem aniołkiem, ale mimo to wyrosłem na dojrzałego mężczyznę. Mamo, dziękuję Ci za robienie moich ulubionych śniadań do szkoły, za to, że zawsze dbałaś o to, abym miał wszystko w życiu, o czym marzę. Kochany tato, dziękuję Ci za wspaniałe dzieciństwo, bajki czytane na dobranoc, zabawy i wspólne majsterkowanie, za wszystkie wyjazdy do lasu na grzyby, za Twoje chęci pokazania mi świata i za wiele wspólnie zwiedzonych miejsc. Za to, że zawsze służysz pomocną ręką i dobrą radą. Za cierpliwość, naukę życia i samodzielność. Tato, pragnę Ci podziękować za Twoją ciężką pracę i poświęcenie. Za to, że dzięki Tobie nigdy niczego nam nie brakowało. Byłeś, jesteś i zawsze pozostaniesz niezaprzeczalnym autorytetem ojca i męża. Kochany tato, wiem, że jesteś tutaj z nami. Dziękuję Ci za to, że pokazałeś mi, jak być głową rodziny i wzorem ojca. Dziękuję Ci za Twoją opiekę, za silne ramię chwili zwątpienia, za ojcowską miłość, która pozwala mi pamiętać, jaki byłeś wspaniały. Jestem Ci wdzięczny za to, jak poświęcałeś się i ciężko pracowałeś, by w życiu niczego nam nie zabrakło. To Ty wychowałeś mnie na mądrego i odpowiedzialnego mężczyznę. Dziękuję, że udowodniłeś mi, że nie ma rzeczy niemożliwych do zrobienia. Mamo, tato, dziękuję Wam za trud włożony w moje wychowanie i opiekę, gdy byłam chora. Dziękuję Wam za miłość między Wami, którą mogłam obserwować przez te wszystkie lata. Za to, że rodzina była dla Was zawsze na pierwszym miejscu. Za wspólne gry i spędzony razem czas. Dziękuję Wam również za moje siostry, Gabi i Anetę. To dzięki nim miałam wspaniałe dzieciństwo, a teraz wiem, że zawsze mogę na nie liczyć. Kochani rodzice, dziękuję Wam za wszystkie dni, które razem przeżyliśmy. Za wszystkie starania, żebym miał lepszy start w życiu. Dziękuję za wsparcie i pomoc w dążeniu do realizacji moich planów. Za rodzeństwo, Tomka, Łukasza, Mateusza i Karlinę, bez których moje życie nie byłoby takie kolorowe i pełne wrażeń. Choć bardzo często się kłócimy, to jeszcze bardziej kochamy. Droga teściowo, dziękuję Ci za niego. Masz wspaniałego syna, który chroni mnie i wspiera. To przy nim czuję się bezpieczna. Kocham go za czułość, dojrzałość, poczucie humoru oraz za to samo spojrzenie, które nie zmieniło się od 6 lat. Chciałabym być z nim do końca moich dni, dzielić radość, smutek, które pojawią się na naszej życiowej drodze.
Droga teściowo, drogi teściu, dziękuję wam za miłość mojego życia, za zaufanie, jakim mnie obdarzyliście, powierzając ją w moje ręce. Dziękuję, że przyjęliście mnie do rodziny. Wybrałem moją już dziś żonę na całe życie. Obiecuję, że zrobię wszystko, co w mojej mocy, aby zawsze czuła się ważna, kochana i piękna. Dziś zakładamy już własną rodzinę i marzymy o tym, że będzie ona zbudowana na tych wartościach, które wpajaliście nam całe życie. Pamiętajcie, że zawsze będziemy was kochać.